Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Salam alaikum les jeunes. Bon, j'ai que Inch'Allah باش نحلو un sujet تاع ES2 تاع le MPA Polytech d'Alger. هذا le sujet fait trois exercices. Je pense انا راه عندي deux exercices. خلينا نبدا بهاد les deux exercices. Le premier exercice ها l'énoncé تاعه نقرا l'énoncé soit les composés A, B, C suivants. Donc un des trois molécules A, B et C. La première question donnée pour chaque composé le type d'isomérie stérique qu'il présente justifié. Attaché à comme isomérie stérique. Bon, quand on dit isomérie stérique, on a la stéréoisomérie de configuration. Les stéréoisomères de configuration de ces trois molécules. Quand on a stéréoisomère de configuration, on a le type de stéréoisomère de configuration, on a la stéréoisomère optique et géométrique. Il y a géométrique, le cas est double liaison. Une double liaison, on a deux configurations Z et E. Et optique, le cas est carbone asymétrique. Un carbone asymétrique, on a deux configurations R ou S. Maintenant, faites la question donnée pour chaque composé ou la molécule, le type d'isomérie stérique, le type de la stéréoisomérie de configuration. Est-ce que optique ou la géométrique? Bon, justifié. La première molécule, j'ai comme est-ce que géométrique ou optique? Les doubles في le cas géométrique ونحوسوا على les carbone asymétriques في le cas تاع optique. نبدا les double liaisons. هاد la molécule فيها deux double liaisons. فيها هاد la double liaison وهاد la double liaison. معناتها كاينه une stéréoisomérie géométrique. Non. Pour les double liaisons, qu'il y a deux double liaisons. Donc, quand je fais la stéréoisomérie optique, est-ce que la molécule fait des carbones asymétriques? Carbone asymétrique, on a un carbone hybridé sp3, 4 liaisons simples, 4 substitutions différentes. Est-ce que le carbone, on a CH3, on a CH, sp2, sp2, le carbone. Est-ce que c'est un carbone asymétrique? Le carbone lié à l'hydrogène, lié à 6, 6 à 5, lié à le fragment ou lié à le fragment. Je fais le fragment, le fragment. Deux fragments identique, c'est pas un carbone asymétrique. La même chose, sp2, c'est pas un carbone asymétrique, sp2, c'est pas un carbone asymétrique, sp3, 3 substitutions identiques, c'est pas un carbone asymétrique. Maintenant, la molécule, ça fait des double liaisons, deux double liaisons, la molécule, donc la molécule A, la molécule A possède deux double liaisons. Chaque double liaison, je me dis deux configurations. H, CH3. هنا نحكوا على هاد la double liaison تنجم تكون Z ou E. هاد la double liaison تنجم تكون Z ou E. OK? وفي هاد le cas نقولوا la molécule A présente des stéréoisomères géométriques. La molécule A a des stéréoisomères géométriques. La molécule B. La molécule B. La molécule B fait une double liaison. Molécule B fait une double liaison. La double liaison. La double liaison fait deux carbones, bien sûr. Le carbone. On a une double liaison. Je me dis deux configurations Z et E. Le carbone lié des substitutions différentes. Maintenant, le carbone, il a deux substitutions différentes. Ou il a deux substitutions différentes. On a Z et E. Qui est le carbone lié à H ou lié à CH3. C'est pas identique. Ou lié à H ou lié à le fragment. Donc, nous allons dire Z et E. Le carbone, la double liaison, lié à deux substitutions identiques. Le cas, ni Z ni E. Donc, nous allons Z et E fait la double liaison. Parce qu'on a deux substitutions identiques, ni Z ni E. OK? Nous allons la stéréoisomère géométrique. Fait la double liaison. La double liaison. Est-ce que nous allons dire Z et E? Oui, nous allons dire Z et E. Parce que la double liaison, le carbone lié à l'hydrogène, lié à C2H5, deux substitutions différents, H ou C2H5. Ce n'est pas les mêmes substitutions.
هاد الكربون اللي مع اش واللي مع هاد الفراغمون سي با دي سبستيتيون ايدونتيك معناتها هنا نجم نحكي على زاد دي او معناتها عندي لي ستيريوزومير جيومتريك اوكي جيومتريك زاد دي او اسكو هاد لا موليكول فيها كربون اسيمتريك هاد لو كربون اسكو سي ان كربون اسيمتريك هذا سي ان كربون اسيمتريك كندير لا موليكول بي نديفلوبي لا موليكول بي هنايا لا موليكول بي فيها ان كربون اسيمتريك اون دوبل ليزون اللي عندها دو كونفيغوراسيون قد تكون زد قد تكون او لو كربون اسيمتريك ينجم يكون ار وينجم يكون اس لا موليكول بي فيها C6H5 CH CH C2 H5 ok donc la molécule B فيها un carbone asymétrique le carbone asymétrique sp3 hybridé sp3 quatre substitutions différents liés مع un hydrogène lié à C6H5 هذا C6H5 هو فينيل C6H5 c'est un phényl c'est un groupement phényl معناتها عنده la forme هذه بنزين كي يكون substituant نحكو على C6H5 6 atomes de carbone 5 atomes d'hydrogène ونقعد نكتبها بهذه la forme c'est كيف la forme ok معناتها C6H5 هذا هو فينيل un groupement phényl معناتها كربون اسيمتريك هذا لي مع هيدروجين لي مع ان فينيل لي مع هذا لو فراغمون واللي مع هذا لو فراغمون هذا ماشي هو لو ميم هذا ان فراغمون هذا ان اوتر معناتها كات سبستيتيون ديفيرون معناتها هذا لو كربون اسيمتريك نجم تكون عنده دو كونفيغوراسيون ار و اس هذا لا دوبليزون ني زد ني او ما نحكوش على زد او ني او باسكو عندنا دو سبستيتيون ايدونتيك في لو ميم كوتي تاع ان اتوم دو كربون دونك ني زد ني او هاد لا دوبليزون كابابل باش تكون زد او او هنا ار او اس اوكي هنا لا دوبليزون تنجم تكون زد او او اوكي بهذا لو كا تاع لا موليكول باش نجم نقول بهاد لا موليكول ا شيء بريزونتي présente, non, plutôt B, la molécule B présente des stéréoisomères qui دايرين géométriques معناتها Z ou E Z et E et elle présente en même temps des stéréoisomères optiques. R optique. Optique des stéréoisomères optiques R et S. معناتها هذا لا موليكول فيها ان كربون اسيمتريك اللي نجم يكون R et S فيها لا دوبليزون نجم تكون Z et E. لا موليكول A نعاود فيها غير une doublison deux doublison معناتها géométrique Z et E. La molécule B فيها carbone asymétrique وفيها la doublison معناتها doublison c'est géométrique stéréoisomère géométrique carbone asymétrique stéréoisomère optique. نروحوا la molécule C. La molécule C. La molécule C نعاود نرسمها هنا CH3. La molécule C ما فيهاش دي دوبليزون دونك ما كاش جيومتريك. شاف فيها لا موليكول اسكو فيها دي كربون اسيمتريك كربون قلنا sp3 4 substitutions différents اسكو فيها هذا الكربون اسيمتريك نبدا بهذا الكربون هذا اسكو سي ان كربون اسيمتريك هذا اللي في السونتر هذا لي مع فينيل هيدروجين هذا الفراغمون وهذا الفراغمون كومباري هاد لي دو فراغمون اسكو راهم ايدونتيك راهم ايدونتيك هذا مع هذا معناتها ماشي كربون اسيمتريك هذا نزيد نحوس هذا الكربون هذا لاتوم دو كربون هذا اللي مع هيدروجين اللي مع OH اللي مع CH3 واللي مع هذا الفراغمون معناتها 4 substitutions différents هذا c'est un carbone asymétrique. La même chose pour cet atome de carbone اللي مع H اللي مع OH اللي مع un CH3 واللي مع هذا الفراغمون c'est un carbone asymétrique deux carbones asymétriques. La molécule عندها deux carbones asymétriques
Donc la molécule C présente, donc C, la molécule C présente des stéréoisomères optiques. كي نقول optique هذا قد يكون R و قد يكون S. هذا قد يكون R قد يكون S. وهنا نحكي على دي ستيريوزومير اوبتيك شكون هم؟ قد تكون R R S S S R et RS. دوك نحكي عليهم. كان لا موليكول عندها دي ستيريوزومير اوبتيك، اوكي، باسكو فيها دي كربون اسيمتريك. هذه لا بروميير كيستيون. نروح la question, deuxième question. En déduire le nombre de leurs stéréoisomères et les citer par les symboles appropriés. Ne pas les représenter. معناتها ما نرسمش les molécules. معناتها غير نسيتيهم. في les trois cas نسيتي les stéréoisomères. هنا نبدا بهاد la molécule A. Donc, on va citer les stéréoisomères. Les trois cas, les trois molécules. Citer les stéréoisomères. Je vais citer les stéréoisomères. Donc, on va la molécule A. Bon, qui citer les stéréoisomères, bien sûr, c'est des indices ou la numérotation. Hana, quand on a une nomenclature, la molécule فيها numérotation dans la chaîne carbonée la plus longue qui a plus d'insaturation. Il y a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. قاعد نبدا من 1 2 3 4 5 6 parce que la doublison est de l'indice 2 ou de 5. Quand نبدا من la doublison de l'indice 2 ou 5, nous substituons toujours été le 4. Maintenant نبدا في هذا le sens. في هذا le sens c'est la même chose parce que la molécule راهي symétrique. هنايا نحكي على une doublison en position 2, une doublison en position 5. OK. معناتها كي قلنا في لي دو سونس سي كيف معناتها هنايا هاد لي دو دوبليزون 2 و 5 2 le premier couple ما عندناش كربون اسيمتريك. le premier couple la doublison en position 2 قد تكون E وفي 5 قد تكون E. هذا le premier couple. couple زاوج شكون قد تكون 2 Z و 5 Z. نزيد هنايا لا موليكول سيميتريك فيها دو دوبليزون. قد ما نحكيش على لي زانديس كي تكون سيميتريك 2 و 5. اوكي قد ما نحكيش على لي زانديس او ديريكتومون زد زد او زد زد او باسكو لا موليكول سيميتريك 2 و 5 كيف 2 و 5 هما كيف تبدا من تاين هذا يولي 2 وهذا يولي 5. اوكي هنا نحكي 2 زد 5 او و لو ديرني كوبل عندها 4 ستيريو ايزومير جيوميتريك. لو ديرني 2 E 5 Z. Ok. هادو les 4. La molécule B. شعندها comme stéréoisomère la molécule B. قلنا فيها une doublison capable de les indices Z et E. Un carbone asymétrique capable de l'indice R et S. Ok. معناتها هنا ديريكتومون عندي اون دوبليزون ان كربون اسيمتريك. تاني هنا ما كان نزيدو لي زانديس باسكو عندي اون سول دوبليزون اللي تنجم تدي زاد او ما كان نزيد لها لانديس 1 2 3 تاع لا نومونكلاتور تاع لا شين كربوني برينسيبال ديريكتومون. والكربون اسيمتريك تاعي عندي ان سول ما كان نزيد لانديس معناتها ديريكتومون نحكوا على ان كوبل. نقولوا بور لو كربون اسيمتريك قد يكون ار بور لا دوبليزون قد تكون بور لا دوبليزون قد تكون زاد. Le carbone asymétrique قد يكون R و la doublison قد تكون E. ومن بعد نعاود نقلب. Le carbone asymétrique قد يكون S, la doublison قد تكون Z. Et on termine le carbone asymétrique قد يكون S et la doublison قد تكون une configuration E. OK. Donc هادو هما les 4 stéréoisomères possibles. نروح لو dernier cas.
la molécule C. La molécule C قلنا فيها 2 carbone asymétriques. معناتها عندنا les stéréoisomères راني نسيتهم déjà. 2 carbone asymétriques, la molécule est symétrique. معناتها numérotation نبدا منها ولا منها سي كيف معناتها ما كان لا نزيد les indices 1 2 3 تاع la chaîne principale. La molécule C نحكوا على les couples R R S S S R et R S. Bien sûr هذه راهي فيها une forme méso parce que les carbones asymétriques هذا ولا هذا عندهم les mêmes substituants. قلتها لكم plusieurs fois كي يكون عندنا une molécule de carbone asymétrique ou les deux carbones asymétriques عندهم les mêmes substituants. OH OH H H CH3 CH3. هذا le carbone عندنا هذا le fragment pour هذا le carbone عندنا هذا le fragment. C'est le même fragment معناتها les quatre substituants identiques. هنا عندنا une forme méso ولا forme méso قلنا تلقاوها في هذا le couple SR RS. دوك نشوفوها من بعدك.